Andai kata ureuëng syiek meutuwah Ramadan nyan jeuet taibarat lagée saboh kapal. Ramadan nyan jeuet geutanyoe umpamakan lagée saboh kapai, nan kapai nyan Ramadan, menjadi nahodanya Allah. Kapai nyan beurangkat dari gampông tanyoe idéh syeuruga. Ka diparkir bak saboh peulabohan di deurmaga umat Muhammad. Ka diparkir 23 malam, 23 uroe ka. 23 malam dan 22 uroe. Beurangkat kapai nyan 23 malam, 22 uroe dari gampông geutanyoe idéh u syeuruga meunuju keu peulabohan namanya umat Muhammad. Peubuet kapai nyan keunoe jak parkir di hadapan geutanyoe ataupun dalam kalangan umat Muhammad, tujuan jih supaya umat Muhammad peuék beukal dalam kapai nyan. Insya Allah, 7 uroe, 7 malam treuk, kapai nyan dibeurangkat iwoe lom gampông. Sabab ureuëng syiek nyang gampông geutanyoe kon inoe di Prada. Di Prada kareuna mak ngon ayah jak keunoe, peue na geutanyoe keunoe. Nyang keubiet buet pane kon meunan. Tiba cit dasar droe tanyoe di lam syeuruga, sabab nèk tu tanyoe idéh, nèk Adam. Idéh geuh, cuma kareuna na keuliru beuôt ngon Allah Taala. Dudoe ka teupaksa Allah ureuëng syiek geutanyoe keunoe geutiek dalam donya. Makanya geutanyoe uroe nyoe lam donya. Sama dengan peue, gampông geutanyoe idéh di syeuruga, kapai Ramadan nyan beurangkat pun dari syeuruga meunuju keunoe siat dalam peulabohan umat Muhammad, sama dengan sekarang kita berada dalam perantauan. Tanyoe teungoh tamusafir, ureuëng syiek. 2 uroe teuk tawoe gampông hana duek inoe. Hana duek inoe, beurencana biet-biet inoe hana. 2 uroe teuk tawoe gampông teuk. Meunyoe kategori hana salah jalan. Sabab di hadapan tanyoe na dua. Jalan u uneuen, pulau idaman deungon syeuruga atau gampông, jalan nyang u wie geupeu nan deungon keubencian, deungon neuraka. Naudzubillah. Tanyoe 2 uroe teuk tawoe gampông hana tadong inoe. Pakon, karena nyoe kon gampông tanyoe, tempat persinggahan sementara diartikan dengan musafir. Ikheun lé awak nyoe. Kita ini bagai musafir sedang menuju ke alam baqa. Godaan nafsu laksana banjir, hanyut tenggelam insan durhaka. Kita ini bagai musafir sedang menuju ke alam baqa. Godaan nafsu laksana banjir, hanyut tenggelam insan durhaka. Kita ini laksana musafir. Teungoh tajak ureuëng syiek bacut-bacut tawoe gampông. Ina han treb-treb peurjalanan meunurot umu. Meunyoe umu ka 50 watée, ka 60 watée, ka bak ujong jalan ureuëng syiek beuôt teuk. Nyan pasti. Hana meuninggai lam ureuëng 100 thon lagée nyoe, hana lé. Iyup 70 belum meuninggai. Nyoe na ibeudôh 70 bacut tagai lewat. Nyan pih le ureuëng inong ureuëng agam jareueng lé keucil. Mudah-mudahan that meuninggai. 50 watée meuninggai. Sama dengan meunyoe syara geutanyoe meuninggai 50 thon watée, cok keusimpulan lé maséng-maséng tanyoe. Putra cok keusimpulan, meunyoe umu teuka 60 leubeh atau ka toe-toe 70, yakinlah bahwa kita di ujung kehidupan. Dalam waktu dekat kita meninggalkan alam dunia. Dunia nyoe ipeulahé geutanyoe, ureuëng syiek. Ho ipeulahé? Keudéh u alam barzakh. Langkah awal menuju alam akhirat. Nyang duek lam masjid nyoe, meudua droe na nyang Ramadan nyoe Ramadan terakhir. Nah, mungkin kadang di lôn sidroe kadang. Tapi yang pasti, Ramadan nyoe Ramadan nyang keuneulheueh, ureuëng nyang na lam masjid nyoe dua droe pasti secara adat. Seandainya nyang dua droe nyan roh tanyoe ureuëng syiek. Seandainya Allah geupeusti, Teungoh dadong-dong lewat di malaikat Izrail, geudong bak teungoh meuseujid. Nyoe Ramadhan nyang keuneulheueh dua droe nyoe, meuseue, meuseue. Geupeutanyong laju, "Pulan meuninggai buleuen that nyoe, atawa meuninggai buleuen sikureueng?" Cara meuninggai bak duek-duek bak keudè kupi, meukulét, cok mé rumoh sakét Peureulada, Peureulada u Bireuen, Bireuen keudéh u Banda, u Banda po lom. Geupeutanyong sidroe treuk, sidroe tanggal puléh. Mandua ureueng nyan hana trok puasa. Nyan puasa ukeue hana trok. Nyan ureueng nyang ka geupeutanyong lé malaikat Izrail nyan, meunyoe bri geupeutanyong, kiban peurasaan. Mungken that hana tapike lé keu raseuki nyan. Blang-blang kacok keu wakaf nyan hana tapike lé. Geupeuleumah treuk meunyoe bit han ka ibadat, neubuka hijab lé Allah, neupeuleumah teumpat nyoe keu neuraka atau azeub nyang pasti. Geupeuleumah azeub. Na tinggai seumayang saboh watèe hana teurumpok qadha sampai meuninggai di runcing keuluwa. 60 thon pih hana azeub neuraka. 60 thon, hana cilek-cilek main. Saboh watèe, saboh watèe tinggai seumayang hana teuqadha sampai meuninggai tu. Payah thon azeub Allah lam neuraka 60 thon. Siuroe di uroe akhirat 1000 thon di donya. Ureueng kaya ngon ureueng gasien, awai ureueng gasien tamong syeuruga. Inah treb sikhan uroe. Ureueng kaya beusyukur, ureueng gasien pun beusyukur. Mandua beusama-sama tamong syeuruga. Awai tamong ureueng gasien sikhan uroe. Inah treb sikhan uroe 500 thon. Tanyoe hana tapastikan bahwa hana seumayang, hana tinggai seumayang. Pasti na tinggai. Tapi saboh seumayang tinggai hana teurumpok qadha. 60 thon payah thon azeub neuraka Allah. Siuroe simalam hana taseumayang, payah thon azeub Allah. 300 thon. Sibuleuen, wallahu a'lam. Bak soe dan tujoh keunoe. Neupahara bak aneuk fungsi, bèk keucewa. Lheueh pih aneuk lawét nyoe, hana sie aneuk inoe lawét. Aneuk daerah lôn. Iteubiet poh 5 seupôt, iwoe poh 5, 6 beungoh iwoe. Bak YP. Nyang bak YP peunoh, peunoh honda itu geude. Nyoe kamoe-kamoe teungku na pat duek lé. Di tatamong dalam ureueng sidroe dan peugah haba. Hana soe peugah haba sidroe. Pi pat duek hana lé. Mandum na teutap droe masing-masing. Kita pada masa. Naudzubillah min dzalik, ya Allah. Padahai aneuk nyang poh 4, poh 5 lam keudè kupi, lam keudè YP, teungoh nonton video, teungoh peugöt game, teungoh nonton peue-peue, dan peue-peue dan nonton kadang. Kata ureueng tuha kawé nonton. Mak ngon ayah di rumoh tatanyong, keupeue na sinyak, aneuk keupeue meukawen, peureulèe aneuk, keupeue aneuk, tapi keudi tuha, na soe nyang kalon keu aneuk beurada, tapi keudi maté, na soe kirém doa, sirna manusia tuha, bèk na harab dia tadi. Nafsi-nafsi teuh. Arti jih, bila aneuk uroe nyoe memang nyang tapeulahé lé tanyoe na umu 20 thon, meunyoe nyoe aneuk tanyoe 10% sagai, atau 20% aneuk tanyoe, 80% aneuk gob. Ijak poh 5 seupôt, ibeudôh éh poh 4 di manoe-manoe, ijak poh 5 seupôt u keudè bak YP. Iwoe singoh poh 6 beungoh, uroe di éh, malam imeujaga. Taiwoe di ipajoh bu, jaga teungeut ipajoh bu, ipajoh bu geujaroe uneuen, imat HP geujaroe wie. Lheueh ipajoh bu ibeurangkat lom, peue dan na harab cit. Ulèe jih, umu jih, teunaga jih, EQ jih, keuseugaran jih, keuhebatan jih, carông jih, mandum-mandum ipakè atra Yahudi maén, atra Yahudi tuha. Nyan reudak-reudak aneuk geutanyoe, cit aneuk jok nanggroe jih. Tak peugah hai kiban cara nyoe syara generasi meutuah nyoe nanggroe bakalan hana lé po nanggroe Aceh. Tak teu'oh-o'oh tadi. Hana mungken nyoe nyan awak nyoe generasi tajak jok nanggroe keu awak nyan. Hana mungken bak awak nyan jipike agama, meusti nyoe aneuk geutanyoe, nyoe aneuk-aneuk lawét nyoe. Hana mungken. Bèk an tapeugah taneuk jok donya, taneuk jok agama, bak jih taneuk kalon nyan kalon agama. Lôn pernah tanyong bak yub lôn. Hai pat, oh, dak teupeu agama putih, kiban kalon kawin. Bukan arah baru. Udah pikir keunan buet. Cicih tuha jih ngon lôn 2 thon. Keu gob putih. Keu meukawen hana pike lé ngon game meutuwah nyan, ulôn agama. Até takheun ngon ni beliau, tuha sijih 2 thon ngon lôn beungku. Meusijih ulôn kawen, ban aneuk droe. Puta dan harap lôn sijih. Ka, ubah nyan lé dia. Tanyoe saat nyoe ureueng chik beurada 10 nyang akhé. Nyoe seiring ngon nyan. Keuseumpatan nyang paleng göt. Bèk ilèe seucara khusus 10 nyang akhé. Ramadhan mulai dari phôn hingga 30, hana masa nyang leubeh indah. Jangankan geutanyoe umat manusia, seluruh makhluk di saat hadir Ramadhan, ubena makhluk Allah lam dunia mandum teupeue, bahkan menjadi kejutan buat mereka. Jeuet keu kejutan. Peue teuma kejutan jih? Seiring baroesa mi uroe meugang uroe hamèh, ya kan? Uroe hamèh meugang baroesa. Seiring dengan terbenam matahari di ufuk barat uroe hamèh nyan, ha, lewatlah 30 Syakban. Kabeh buleuen Syakban. Hadirlah satu Ramadhan. Seiring dengan ilôn mata uroe ibarat habéh 30 Syakban, hadir satu Ramadhan, suara azan berkumandang di masjid dan di meunasah. Seiring dengan nyan, Allah geupeurintah bak malaikat Zabaniyah. Meusigoe ngon ilôn mata uroe, geukheun lé Allah bak malaikat Zabaniyah. Zabaniyah, neuraka tôb. Keupeue ya Allah? Nyang mulia ka trôk. Peue teuma? Ramadhan nyang mulia ka trôk untuk umat Muhammad geunaséh lôn. Kata Allah, "Siap ya Allah." Lalu Allah neukheun bak malaikat Ridwan, "Ridwan, syeuruga buka siat lebar-lebar. Pintoe syeuruga nyang ka teuhah buka meuluwah lom siat. Syeuruga nyang begitu indah." Lagèe neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada, radhiyallahu anhum wa radu an, dzalika liman khasyiya rabbah." Iyup syeuruga nyan mengalir punya istana yang begitu indah. Geupeugöt istana keu geutanyoe umat Muhammad ubé-bé raya lé Allah Taala. Ubé-bé donya nyoe geupeugöt istana keu geutanyoe. Iyup istana na krueng tujoh boh bilék, tahtihal anhar. Tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawah istana beberapa sungai. Tujoh boh krueng. Lam saboh krueng laén rasa, krueng keudua laén rasa, krueng keulhèe laén rasa. Lam saboh krueng tajép, teugok peurtama mangat, teugok keudua leubeh mangat lom, teugok keulhèe mangat laju-laju. Geujôk lé Allah Taala fasilitas. Walau lagèe nyan indah syeuruga, tapi Allah neupeurintahkan pada malaikat Ridwan, syeuruga diyue peulagak keumbali. Peulagak lom laju, peulagak that-that. Keupeue ya Allah? Nyang mulia Ramadhan ka trôk bagi umat Muhammad. Buleuen nyang meununtut keuampunan, buleuen nyang meununtut rahmat, buleuen nyang meununtut itqu minan nar. Lagèe hi malam nyoe Lailatul Qadar. Ngon 24 teungku, hana musti 23, hana musti 25. Pasal boh. Nyang keudua, mungkin saja kadang meugeusé bak perhitungan, teuma bèk tapersoalan, bèk tapersoalkan katanya. Sang-sang malam nyoe Lailatul Qadar. Sabab meunan peugah. Ingat lôn, puasa nyang ka lheueh ngon ayah su. Malam padub lé. Pokok jih malam nyan Lailatul Qadar. Ramé ureueng peugah keu singoh uroe di Masjid Islamic Center Ilong. Sebenarnya jih malam nyan jatah masjid tu, mayah tu, cuma ka lockdown, lockdown tu. Nah, jadi ka keukeunong. Sabab na idéh sidroe pakon ureueng nyang mengerti, biasa geuperhitungkan han salah. Malam nyoe Lailatul Qadar. Maka pasti tak singoh uroe, na brat tarék uroe, meunyo hana brat tarék, ka nyoe berarti. Biasa, ha? Nah. Ka ilée. Watée syeuruga cukup lagak ka. That lagak ka geuhias. Ranjang mantong dari permata neupeujeuet lé Allah. 70 tingkat. Ragu lam até teuh, bék ragu, tapi lôn hana lôn bukti. Lôn nyang peugah gohlom lôn kalon, droeneuh nyang deungoe pun hana neukalon. Pakon? Gohlom tabloh dalam saboh alam teuk, alam barzakh atau alam akhirat. Sabab alam lhée, alam dunia, alam dunia, alam akhirat. Jeuet ureueng. Adak watée geutanyoe lam alam kandungan, meunyo peugah tutoe nyang teukeudi, meuseu awak nyoe lam kandungan meusti peugah, "Hai, tutoe beurada kon 150 meter panyang." Oh, 150 meter, aneuk awak deungoe. Di mana 150 meter? Roh keubalek keunan meter gitu. Lam kandungan. Hai patéh, tutoe peurada, patéh meukeumeuté. Pakon? Gohlom lahé lam donya, teuka lahé baru. Hana patéh nyan awak nyoe lam kandungan, tapeugah inoe di gampông, inoe di donya nyoe, jeuet that makanan tajak u keudè teupot, nyan tajak u keudè teupot, teuh puasa nyan. Mi mantong nam 10 macam, ie mantong seubuah nyan, peue nyan es teler, dan teupot tanjong nyan. Beureukan seubuah dah, dah sama mati. Kuang-kuang cang-cang seubuah. Macam-macam makanan, meuribèe macam teuka. Tapeugah bak awak nyoe lam kandungan hai patéh. Pakon? Karena lam kandungan cuma satu makanan. Barô patéh, até ka lahé. Nyoe lagèe nyan cit. Berbicara dalam syurga na ranjang 70 tingkat ranjang nyan, geupeugah dari permata lé Allah. Tanyoe hana patéh, ragu-ragu teuh, bukti jih sering tuwoe teuh tanyoe. Hana tabukti, tapi pasti. Lam doa ka na, na doa itu. Wa ala sariratil karamati qa'idin. Na doa nyan kan? Wa ala sariratil karamati qa'idin. Makna jih, Nabi ya Allah di ateueh ranjang dalam syurga nyang mulia kamoe beumeurumpok duek. Amin. Tu'oh beulatak tu. Ukeue bacut treuk, "Wa min haurin ainin mutazawwijin." Nabi ya Allah ngon budiadari nyan kamoe beumeurumpok meukawen. Bunoe na beudroe biraya kheun, "Amin." Beuteupeue makna. Nyang keu nyan makna. Ka, watèe ka lheueh geuhias syurga lé Allah, ka lheueh geuhias syurga lé malaikat Ridwan, geuyue lé Allah Taala. Dudoe neupeuteubiet angén di bawah aras. Nyang Maghrib uroe Sa, Maghrib uroe Jumat, uroe phon puasa. Geupeuteubiet angén di bawah aras ipot keudeh u syurga. Keunonglah ôn kayèe-ôn kayèe nyang na dalam syurga. Dipumpot lé lam bayang angén nyan, keunong ôn kayèe nyang siôn deungon ôn kayèe nyang laén. Keuluwarlah nyanyian-nyanyian nyang indah. Iteubietlah suara nyang lagak-lagak. Watèe teubiet su bak ôn kayèe nyan, jagalah budiadari nyang na di dalam syurga. Phon teungeut ih, dudoe jaga gara-gara su ôn kayèe nyan lagak that suara. Meunyoe donya, teungeut teuh. Dia dah keurija i blang nyan bak binéh gampông ka, di apa di blang puasa. Ipot angén keunong ôn ria, na bak trieng can, cien, can, cien, di ôn ria, brong, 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 di ôn ria. Teungeut meunyoe lam donya, meubai-bai teungeut. Meunyoe lam syurga kon, até teubiet suara nyan jaga. Budiadari jaga lam syurga. Watèe ka jaga, ban dikalon syurga lagak laju-laju, lagak that-that. Dudoe kheun bak Allah Taala, "Ya Allah, mau diapakan surga ini?" Ho neukeuneuk ba, "Ya Allah, syurga lagèe nyoe lagak that-that," maka neujaweueb lé Allah, "Lôn neuk jok keu umat Muhammad nyang bak saat detik nyoe nyang mulia hadir, ka trok nyang mulia untuk umat Muhammad, makanya syurga lôn peulagak leubeh daripada nyang lagak." Di saat hadir nyang mulia, adak barangkapeue, di saat nyang mulia nyan ka trok, teumpat geupeulagak lé Allah leubeh daripada nyang lagak. Putra nyang mulia, Ramadan. Tanyoe geuh nyan cit. Putra geuh nyan cit. Hai teuka khauri pesta. Nyoe contoh, preh dara baru, oh, preh dara baru. Peugah peuman lé, bukon lé Pak Geuchik. Pada masyarakat masa krueng, lusa uroe Minggu, malam Minggu langkah mandum bak rumoh ureueng khanduri, uroe Minggu lheueh linto barô, lheueh tanyoe. Gara-gara trok nyang mulia nyan, nyang linto barô, ureueng hanjeuet jak u blang, hanjeuet jak u keudè, hanjeuet jak u uli, jak bak rumoh jak preh nyang mulia, trok dari cucok linto barô. Nyoe uroe nyan siat mulia that linto barô. Suet ipatu, sek deh, tukang suet. Pusok kupiah, keudua pemuda. Pakai ija nyang bak meulasah dekat trok bak rumoh ureueng barô. Pakai ija, sak lumbeng, pu lumbeng. Rincong. Nah, sak rincong. Ingat nyan tu baru kamu nama. Kamu. Keuci inan, sek deh, keudua pemuda tokoh-tokoh lah. Pusok bajèe, peupinggang ija krong nyan. Pakon, pusok ôn peci di sek deh. Sebab uroe nyan nyang mulia. Walau di gampông teuh geudong, geudong, geudong. Tapi uroe nyan kan nyang mulia. Di gampông hana jua haba tan, tapi hana teuh geudong, ija-ija krong geudong tu. Nyan teutap nyang mulia uroe siuroe. Ureueng gampông hanjeuet jak saho. Preh Yang Mulia. Lé mak tuan, 6 buleuen ka hana geuéh nyan. Peuduek jaroe ulèe, padub kilo, bunoe lheueh, bak tok, jak tanyong alat, darica, nyang ka mulai mak tuan. Éh preh Yang Mulia dari Cucuk. 6 buleuen keuneuk pesta, mak tuan geuduek musyawarah. Di banjara lagi ayah, putra di banjara. Rumoh. Na ka jeuet lagèe nyan, ka bèk lagèe nyan. Ilôn hana péng keu ayah. Meunyoe hana péng neupeubloe di tanoh lôn peue aré, tanoh warisan ureueng chik. Cok tingkat haba jadeh peubloe tanoh, sakét aneuk hana jadeh peubloe tanoh warisan, tapi ngon preh Yang Mulia payah peubloe. Cok péng nyan peugöt rumoh. Peugöt rumoh beuntuk minimalis, cèt-cèt jotun sijuta lapan hareuga jih. Nyang beurokon teumé di rumoh, dudoe di saat preh Yang Mulia nyan gantoe. Han ék gantoe mandum, gantoe lam kaba mantong. Pakai peukheun granit double loading anti gores. 340 ribèe kotak. Gantoe. Cèt jotun sijuta lapan, loteng dari PPRC 350 ribèe simeter. Peugöt. Habéh péng ubena. Cukôp lagak ka rumoh. Paih göt ka geupeugöt. Cèt jotun, granit double loading, ateueh PPRC, pakai minimalis, preh Yang Mulia 2 buleuen teuk. Sibuleuen teuk keuneuk pesta. Di daerah kamoe sikajak Padang Kasab na. Bacik ti. Kata awak nyan. Jak Cik Ti, Cik Ti, lôn keuneuk preh pintoe barô Yang Mulia. Dari pane? Dari Cucuk. Pajan? Sibuleuen teuk. Oh, na jadwal pelaminan. Padum macam na? Lhèe. Simacam, nyang phôn 7 juta. Nyang keudua sikureueng. Nyang keulhèe, 13 juta. Nyang teuh neucok, leumah gamba. Oh, ilôn nyang 13. Meunyoe 13, lhèe boh pelaminan. Bak dapeu, bak trai saboh, di dalam saboh, bak dapeu saboh. 13 juta saboh. Hana cok nyang sikureueng, hana cok nyang tujoh, nyang 13 cok. Eh, Yang Mulia karab trok. Lusa keuneuk pesta, trok saboh L100 di rumoh. Bintéh ka deuh tacèt double ngon cèt jotun, trok ngon ija. Nyang meunan, nyang kana ilèe. Meunan nyang kana. Trok. Loteng ka lheueh taboh PPRC pakai lampu tanam. Lusa keuneuk preh trok, uroe nyoe ka beutôi. Pakai ija laén. Granit aleue dari granit double loading, di saat trok Yang Mulia, trok pakai ambal, pakai permandani. Pakon? Peulagak lom leubeh nyang lagak. Yang Mulia karab trok. Padahai siat sagai nyang acara nyan. Poh 10, poh 1 sagai. Wajéb geudeungoe. Nyang hana geuéh mak tuan ka buleuen-buleuen di sampéng ureueng gampông, poh-poh droe keureuja, mak tuan hana geuéh pakon. Oh, bak muka han geurumpok pinah mak tuan. Untuk Yang Mulia. Poh 12, poh 1, seuleusai acara. Nyan di mak tuan di likot pintoe meupunyueng mantah sampéng inan teungeut. Teungeut meugroe-groe baju inan, lupa acara bak geupreh Yang Mulia. Rumoh. Lheueh lagak, geupeulagak keumbali. Nyoe keumeunyoe syeuruga geupeulagak lé Allah gara-gara Yang Mulia ka trok. Putra Yang Mulia syeuruga, yaitu buleuen suci Ramadan. Ka. Sama dengan fasilitas geujok lé Allah Taala cukup hebat bagi umat Muhammad yang melakukan ibadah dalam buleuen suci Ramadan. Sehingga saboh kapai nan Ramadan parkir di dermaga umat Muhammad, hanya tinggai ureueng chik meutuwah 7 uroe 7 malam teuk sagai. Lheueh nyan, kapai angkat kaki beurangkat menuju lom keudeh u gampông halaman, yakni u syeuruga. Di saat kapai nyan ka beurangkat, tugaih kapai nyan ijak keunoe bak geutanyoe untuk ijak cok bahan. Untuk ijak bak geutanyoe tapeuék bahan lam kapai nyan, sabab geutanyoe nyoe teungoh dalam musafir. Sama dengan meunyoe tanyoe dalam musafir, peue teuma? Le tapeuék lam kapai, le tacok singoh uroe akhirat. Dit tapeuék lam kapai, dit tacok singoh uroe akhirat. Hana tapeuék, teutap hana tacok. Nyan pasti. Peuék dalam kapai nyan zikir, peuék duha, peuék tahajud, peuék tahmid, peuék tahlil, peuék segala-galanya. Kesempatan 7 uroe 7 malam tu. Hanya ingin teraih kebahagiaan lewat kepribadian geutanyoe, hana peue taharap bak ureueng laén. Mandum-mandum nyan lewat keberkatan droe nyang geutanyoe lakukan. Makanya oleh karena demikian ureueng chik abang tu, kadang beutôi-beutôi Ramadan nyoe nyang terakhir bagi geutanyoe. Jak tapeuék lam kapai nyan, sigohlom kapai nyan ibeurangkat iwoe keudeh u gampông. Peuék lam kapai nyan, nyak jeuet tacok singoh, taneuk harab bak ureueng laén mungken leubeh harapan manusia. Bék teujadi peunyesalan, kareuna pakon meunyeusal nyan cit pasti meunyeusal. Teulah, tapi bék sampai trok tingkat teulah lah bak tanyoe. Kadang beutôi-beutôi Ramadhan nyoe nyang teurakhir keu geutanyoe. Ka. Selanjutnya, di saat hadir Ramadhan ditamong, habéh 30 Sya'ban, hadirlah 1 Ramadhan. Allah neuyue bak para malaikat, "Wahai para malaikat, untuk sementara nyan dalam alam barzakh, untuk sementara dalam alam kubur nyan hana aktif siat. Mereka yang menerima azab Allah bék aktif." Sama dengan ureueng chik uroe nyoe lam alam kubur. Ureueng chik geutanyoe, saudara geutanyoe, keluarga geutanyoe yang mereka sekarang berbaring dalam kegelapan kubur. Untuk sementara hana azeub ureueng nyan chik. Pakon han geuazeub? Geupeumulia buleuen suci Ramadhan. Gara-gara yang mulia hadir dalam kehidupan dunia, keluarga dan saudara geutanyoe yang mereka sekarang berada dalam alam barzakh, untuk sementara hana azeub ureueng nyan chik. Mak tanyoe, ayah tanyoe nyang pernah geuhôi aneuk geutanyoe. Tapi ureueng hôi nyan uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Nyang geuharab lé ureueng nyan geumeukeuluwarga beuna aneuk, keupeue aneuk, tuha, sakét, na soe nyang kalon, maté, na soe kirém doa. Uroe nyoe gobnyan untuk sementara tiada azab. Na azeub ureueng chik tanyoe secara adat na. Pakon? Karena cukup le dosa yang dilakukan lé ureueng chik tanyoe. Pakai jilbab ni kan ureueng ploh rata. Mak tanyoe hana pakai jilbab. Saboh nyang ijak. Uroe nyoe, meunyoe hana jilbab, bék hana neupeugah udeb-udeb beudada. Bak kios hana tajak bloe minyeuk meunyoe hana jilbab. Tapi meunyoe mak tanyoe jameun, nyoe jinih teumeu that nyang ka lé keudeh Bireuen, jak dong peutuek Monalisa. Kopi hitam putih, gula dia kawin. Nyang peuduek teubang di binoe, lagèe-lagèe geulieng teubang. Bajèe nyang keudua, nyang mona, nyang muda-muda. Nyang tuha-tuha, batu baru keunan, keunan nyang mona. Inoe dijak trok kami batu baru. Brat kaya, brat ikheun batu baru meutuwah nyan. Jameun, jameun. Tiep po ringgit dua, teuh jeulamé. Alah, hai bacut. Ka gak woe uroe nyoe, hana lé. Ka gak woe bak Allah. Untuk sementara, bila memang mereka tidak mampu menebus dosa yang dilakukan dalam kehidupan alam dunia, mereka harus menebus dosa di alam akhirat. Di saat hadir Ramadan tiba, Allah geupeungon aktif siat. Pakon nyang mulia ka trok. Meunyoe ka trok nyang mulia, azeub geutunda siat. Jak Jokowi beureusaha keuneuk bak Sukma. Roh kamoe jak preh. Roh lôn nyang seulaweuet jak preh. Kek bipeng beuka. Reh minyeuk ikren kilo. Minyeuk, anjong mi reh boh. Nyang mak aja keuneuk biah hitam, biah putéh, biah hitam, biah putéh. Ya, biah putéh 60 ribèe sapo. Minyeuk 12 ribèe ikren. Rugoe 48 kilo. Lagèe nyan aja. Awak nyoe lam tahanan pre untuk sementara. Pakon nyang mulia ka trok Jokowi. Peureulèe awak nyan hana siksa. Bahkan tahanan kureueng awak nyan gara-gara nyang mulia hadir. Trok 17 Agustus, awak nyoe kureueng lom tahanan. Jak nyang mulia gata peugah tanyoe Pak Jokowi, awak nyoe kureueng tahanan. Hadir nyang mulia Ramadan di ateueh peurmukaan bumoe Allah, mak dan ayah, keluarga, saudara geutanyoe bandum dalam alam barzakh, alam kubur pun untuk sementara bri azeub. Watèe ka bri azeub mereka bebas. Hana geupike, pokok mereka hanya mengharap putra yang diharapkan di saat gobnyan geujalani kehidupan dalam kehidupan alam dunia. Untuk uroe nyoe, ureueng chik geutanyoe meusiat, bri siat, merasa lega mereka. Ureueng nyan merasa lega siat. Watèe ka lam alam barzakh nyan biasa-biasa mantong, yang menerima azab untuk sementara tiada azab. Yang menerima nikmat dalam syurga, lanjutkan nikmat, nikmati syurga, kubur nyan raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun syurga. Tapi bagi hamba Allah yang menerima azab dalam alam barzakh nyan, di saat hadir Ramadan tiba, mereka untuk sementara dinonaktifkan azabnya. Watèe ka hana azeub, deuh lah peue nyang geuharapkan. Putra geuharap, watèe gobnyan udép geuduek ateueh peulaminan, udép teuti keudi na aneuk, tuha meuéh-éh gampông na soe nyang kalon, Maté keunan soe kirém doa. Teuingat. Watée ka teuingat, lagée geupeugah lam kitab. Geupeugah lam kitab Ihya na, bèk na salah. "Innal arwahal mu'minata ta'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya." Roh ureuëng mukmin di saat malam-malam besar Islam tiba, Ramadan, 12 Rabiul Awal, malam Jumat, uroe raya, Nisfu Sya'ban, Rabiul Awal, dan malam-malam besar Islam yang lain. Ta'ti ila sama'id dunya, geutreun keunoe donya, roh ureuëng mukmin. Wa taqifu bihada'iqi buyutiha, geudong bak binéh rumoh. Wa yunadi, dan mereka menyeru, "Ya ibni." Di saat ureuëng nyan meurasa lega, siat udeb ureuëng cit, syedara hana azeub gara-gara geupeumulia buleuen suci Ramadan. Meunyoe nyan tindakan ureuëng nyan, sama deungon seumaken abéh Ramadan, seumaken toe keuneuk abéh, mereka seumaken meuneurima seungsara. Seumaken karab abéh Ramadan, ureuëng nyan mi geumong. Seumaken Ramadan karab abéh, ureuëng nyan meungeuluh, geukheun bak tanyoe, "Hai aneuk, ka hana teunang." Puasa 7 uroe teuk tinggai. Mungkin di sela-sela Ramadan ka trok malam Lebaran tiba, rumoh ka hana ka puah, lam garasi moto ka lheueh karah, lam garasi Honda aneuk nyang agam CBR, nyang inong Honda Scorpio ka lheueh karah, makanan lam rumoh ka siap. Tapi beukapatéh aneuk. Pusat nyang na bak kah hai aneuk, nyan saksi bisu aneuk kah pernah mutang nyamong, meusaboh nyamong aneuk. Wa taqifu bihada'iqi buyutiha, geudong bak binéh rumoh, geukheun bak tanyoe. Di saat suara takbir berkumandang di masjid di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Kita bahagia. Mereka menjerit. Nah. Ya ibni, wa ya man uqsima amwalana, wa ya man labisa siyabana, hai aneuk lôn. Hai aneuk nyang tukang weuek-weuek hareuta lôn, hai aneuk nyang sôk bajée lôn, hai aneuk nyang duek bak rumoh lôn. Hal tazkuruna kama fi hayatina. Ka ingat aneuk keu lôn, walau lôn ka hana lé lagée lôn mantong udeb, ka ingat. Pusat nyang na bak kah aneuk nyan saksi bisu, kah pernah saboh nyawöng lôn. Pernah saboh masa aneuk meunyoe lôn meuninggai, kah meuninggai kah aneuk saat nyan. Ingat neuk bila kah keu lôn tuwoe. Meuthon neuk ka jurot ié susu lam tuboh, ka jeuet keu darah kah ka rayeuk uroe nyoe bahagia kan. Hana bui-bui ié susu nyan bak kah. Leubeh-leubeh di saat suara takbir berkumandang. Itu pasti terjadi karena arwah menjerit saat nyan wujud. Bak tanyoe pasti terjadi. Aci tabayang juga, seandainya geutanyoe Kiban seandainya geutanyoe hana lé nyang taharab bak ureuëng nyang tacintai di donya, nyang harapan tumpuan atra nyan awaknyan tuwoe geutanyoe. Ci bayang, bayang siat, tanyoe nyang meuninggai. Watée ka lheueh geupeubalot mandum, geupeutreun dari rumoh, geupeudong siat ileuen jameun, geupeubrôh padé. Aneuk tanyoe nyang ubit-ubit mi dikalon hana manoe lé baroe, hana soe manoe. Ureuëng geupeureumeun geutanyoe, geupeubalot geutanyoe, aneuk tanyoe mi hana soe peureumeun. Hana manoe baroe. Tapi keudi nyang meuninggai nyan ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng agam duek pasal-pasal gob kalon tanyoe dari jiôh iduek ateueh bahô gob. Tanyoe ka balot saat nyan menjerit, aneuk dirika ingieng ateueh tanyoe. Ladôm kadang icok likak, icok lé gob tingkue di ateueh nyoe. Saat nyan arwah menjerit. Putra keuh. Geucok di rumoh geupeutreun uleuen, manyét meusiseuen ngon keuluwarga. Geucok di rumoh geupeutreun uleuen, manyét meusiseuen ngon keuluwarga. Ulôn ka lôn jak neuk hana lôn woe lé u nanggroe. nanggroe bagi alam nyang baqa. Ulôn ka lôn jak nyoe hana lôn woe lé u nanggroe bagi alam nyang baqa. Gata lôn keubah bak ureuëng nanggroe, ulôn lôn jak woe han lé lôn gisa. Gata lôn keubah bak ureuëng nanggroe, ulôn lôn jak woe han lé lôn gisa. Beukatem keunang neuk, beukatem ingat, keu mak lam jirat lôn éh lam kubu. Beukatem keunang neuk, beukatem ingat, keu mak lam jirat lôn éh lam kubu. Ka troh bak masa Po Ma meulakée, Po Ma meugadée aneuëk bak gata. Ka troh bak masa Po Ma meulakée, Po Ma meugadée aneuëk bak gata. Ka kirém doá neuk, ka meuseudeukah, tanoh ka wakaf, ka tulông Po Ma. Ka kirém doá neuk, ka meuseudeukah, tanoh ka wakaf, ka tulông Po Ma. Hana padum na nyang Po Ma lakée, dubnan treb watée lôn hiroe gata. Hana padum na nyang Po Ma lakée, dubnan treb watée lôn hiroe gata. Bék na meuyum lé neuk, ka meuseudeukah, seubab bri Allah le that keu gata. Bék na meuyum lé neuk, ka meuseudeukah, seubab bri Allah le that keu gata. Wa taqifu bihadzai buyutiha. Roh ureuëng mukmin, mak dan ayah, ureuëng chik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Di saat malam-malam besar Islam tiba, ureuëng nyang geuwoe meugeudong bak binéh rumoh, mereka menyeru, "Ya ibni, hai aneuëk lôn. Wa ya man uqsima amwalana, wahai aneuëk nyang tukang bagi-bagi harta lôn, ingat neuk keu lôn. Watée lôn ka hana lé, sebagaimana gata taingat keu lôn di saat watée lôn mantong udeb." Tanyoe na mak, tanyoe na ayah. Yakinlah, di suara takbir berkumandang seiring dengan hari kemenangan tiba, tanyoe merasa bahagia dan bahagia. Tapi di balik daripada kebahagiaan geutanyoe aneuëk, mungkin na sebahagian daripada keluarga dan ureuëng chik tanyoe mereka merasa menderita dalam alam barzakh. Meunyoe tajak bak kubu mi meusapat aneuëk batée bak lawah bak kubu mak kubu ayah, iyup aneuëk batée nyan na mak tanyoe udeb. Udeb nyoe. Bukti udeb watée ka paih kiblat, neukalon lam uruek geupleueh. Geupleueh bak ulée, geupleueh bak gaki, geupleueh bak tu'ôt, geupleueh bak dada, geupleueh teungku imum bak ureuëng nyang na lam uruek. Keupeue geupleueh? Na jawaban. Watée ka lheueh geupleueh geutôb, watée ka geutôb geusubée, lheueh geusubée geurôk ié likot lé teungku imum, geukheun kali peurtama, "Saqallahu sarahu." Kali nyang keudua, "Wa barradallahu madja'ahu." Kali nyang keulhée, "Wa ja'ala jannata maswahu." Nyang geupeugah lam kitab mi lheueh geupeulhée ié nyan tanyoe teuh. Geupeutreun roh tanyoe lé malaikat maut, lheueh geupeusaksi bak malaikat nyang na di langét. Geupeutreun tanyoe udeb. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, Meunyoe geutanyoe kadang nyang leubeh bahagia aneuk, iduek lé aneuk geutanyoe keue keudeh timu meuhadap dada ngon geutanyoe, tanyoe simeter 20 di padang tanoh. Dikheun lé aneuk, "Ya Ummi," nyan cukup bahagia meunyoe buet aneuk meulengket bak teuh wasiet lé aneuk. Sabab tanyoe meunyoe su aneuk hana teuma bayang. Ureueng tuha mi mak tanyoe watèe mantong geupayah woe bak rumoh aneuk, walau istana rumoh aneuk, han geutem woe pakon. Kon han geutem beungèh, geupeusiblah. Karena biôh teulanjur su geutanyoe aneuk, ureueng chik geutanyoe han ék geutuwoe, geupayah tuwoe karena su aneuk. Meunyoe maté lakoe, mungken tanyoe hana trép woe. Tapi meunyoe meuninggai aneuk, seumeu udép teutap teuingat. Cit tanyoe bak ureueng ka peurasaan. Teutap teuingat. Makanya ureueng chik tanyoe han geuwoe bak rumoh aneuk. Kon beungèh. Han geuwoe. Pakon ureueng tuha ureueng chik tanyoe bagaih woe. Kadang ka teumampu ikeue gobnyan, padahai cuma buet awak nyoe teuntang gara-gara buet gobnyan. Ketimbang gobnyan teulanjur, ketimbang gobnyan meurasa utoh teuhadap aneuk, leubeh gèt bah tinggai gampông mantong sidroe, walau aneuk ka saboh sahoe. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Lheueh geuplè nyan, kheun lah ureueng nyan, "Ya Ummi, hai mak lôn." Ipingkui lé ureueng, leubeh-leubeh aneuk ipingkui bak tanoh. "Uzkuri ahdal ladzi kharajti alaihi minad darid dunya ila daril akhirah." Ma, ingat mak, janji Allah ka trok bak droe. Tanyoe ureueng chik saat nyan ka teumpang ulèe lom. Nyang peugah kitab. "Uzkuri ahdal ladzi kharajti alaihi minad darid dunya ila daril akhirah." Ingat mak, janji Allah ka trok bak droe. Droe ka tinggalkan alam dunia, neuwoe keudeh u alam akhirat. "Al-ana kasirta fi atbaqis sara wa baina asakiril maut." Saat nyoe droeneuh mak berada dalam lapisan-lapisan bumi, berada di antara malaikat-malaikat Allah. "Idza ja'akil malakani muwakkilani bik wa huma Munkar wa Nakir." Di ateueh mak, trok ada malaikat bak droe, nan gobnyan Munkar Nakir. Tanyoe tadeungoe aneuk tukang pinta jatuh. Takheun aneuk ka pingat lom. Tanyoe ka berada dalam alam barzakh. Na trép tanyoe mantong, hana trép lé ureueng chik. Dalam waktu dekat pasti geutanyoe tarasakan. Karena udép uroe nyoe beda dengan udép uroe awai. Uroe awai 130 thon udép, uroe nyoe hana trok lé. Di ateueh iyup 70 atau 70 leubeh beu, tatinggalkan alam dunia, tawoe bak Allah. Bisa saja kadang nyoe Ramadan nyang terakhir keu geutanyoe, maka sisa Ramadan 7 uroe treuk ureueng chik. Ayo, peuék keulebihan-keulebihan ibadah geutanyoe dalam kapai Ramadan, karena kapai 7 uroe treuk beurangkat jak woe gampông. Seolah-olah takheun bak kapai nyan watèe ka trok malam uroe raya, "Hai kapai meutuah, puwoe siat barang lôn keudeh u gampông. Lôn, lôn woe menyusul di likot, cuma nyoe gohlom watèe untuk lôn woe. Puwoe siat keudeh u gampông." Lôn cok singoh uroe akhirat lam syeuruga, trok gampông lôn cok pulang, cuman ilôn nyoe hana lôn woe ilèe, karena lôn gohlom trok masa. Le tapeuék, le tacok, dit tapeuék, dit tacok, hana tapeuék, jeulaih hana tacok. Pasti. Maka, nyoe keuh nyoe sagai ureueng chik nyang dapat lôn sampaikan, inoe dari tamong dalam acara santunan dengan mengucapkan alhamdulillah. Rumoh nyoe menjadi saksi bisu. Teumpat nyoe malam nyoe menjadi saksi bisu. Dengan kasat dan tujuan geutanyoe ureueng chik, kebersamaan geutanyoe nyang na lam gampông, saudara geutanyoe nyang na di luwa. Mudah-mudahan ngon kebersamaan geutanyoe aneuk yatim piatu tertampung di saat hadir hari kemenangan tiba. Mudah-mudahan ngon tapeugöt bak malam nyoe para-para aghnia dalam nanggroe, ureueng-ureueng kaya dalam gampông, tanyoe bèk lé na salah ngon Allah Taala. Arti jih, tanyoe teulepas ngon Allah, bèk jeuet meubeban jih. Peue makna jih? Tanggong jaweueb tanyoe beulepas. Allah beuridha terhadap tanyoe. Deungon tapeugöt acara bak malam nyoe, peumimpin, hai peumimpin, hai! Hai ureueng-ureueng kaya lam saboh-saboh gampông, meunyoe aneuk yatim, fakir miskin, yatim piatu teuzalimi, tanyoe na lam gampông, peumimpin na lam gampông sanggob untuk geupeubuet, tapi mereka tabiarkan teuzalimi, hidup menderita dalam kesengsaraan. Uroe akhirat, peumimpin ngon ureueng kaya hanjeuet ék siratal mustaqim. Meunyoe gohlom ituntut balah lé aneuk yatim uroe nyoe. Hanjeuet ék ateueh siratal mustaqim. Kiban cit aneuk yatim nyang seungsara watèe geutanyoe peumimpin, Aneuk yatim nyang na i gampông watèe geutanyoe masa kaya lam gampông lam nanggroe watèe i donya, awaknyan seungsara, aneuk droe teuseunang, aneuk droe teubahagia, moto sapo-sapo, Honda sapo-sapo. Di aneuk nyan jangankan Honda, kadang rupiah aja. Tidak usah lahé aneuk cit. Tapi nyang keubiet beuet ada periksa aneuk. Kamoe ngerti. Meunyoe ayah dan kamoe-kamoe na padub droe kamoe ngerti. Pakon? Karena kami berada dalam tubuh BMU. Kamoe meujak bak rumoh BMU. Na nyang pernah meucit tuah. Lôn saboh saat lôn jak bak rumoh nyan, aneuk yatim. Lôn jak nyang periksa rumoh, geujak bak mukim bak lôn, peugah teuk dak kalon. Urang trieng meucit di blah gob lôn na. Lôn peugah rumoh. Peuleupeuk jok daerah nyang peuprek ata ibi lôn rumoh, geuék bak atas rumoh gob. Geumagun. Aneuk ijak sikula, trok kamoe beungoh. Teungoh klik, ureueng inong cara. Tapi pakai klik nyan. Meunan droe dong kuasai kai sôk bajèe hai ijak sikula nyang meurunoe. Iklik. Rupanya nyang geubri buet kon meucit, ilakèe péng 2000 ijak sikula, na péng. Ilakèe bak mak. Dah ka siap ilikot. Ini jak sikula, ilakèe péng bak mak 2000. Tapi hana péng mak ni. Hana jiôh peurintah. Dan cukup le meuceurita kejadian di Bayu, kejadian masa nyan, kamoe meudoa. Dan ayah dan kamoe gurèe-gurèe tanyoe laén geudoa. Karena kamoe sering jak peurintah rumoh-rumoh, bukon rumoh-rumoh nyang hana layak pakai. Na nyang geupeudap deungon plastik, Watèe ka ujeuen gaéh bak dapu, karena rumoh teumpat gaéh ka usoe. Macam-macam kejadian. Cukup that persoalan. Nyan meunyoe lagèe nyan kejadian lam gampông, hai pemimpin meutuah, hai ureueng kaya. Hanjeuet ék siratal mustaqim ilèe. Hanjeuet ék, meunyoe awak nyoe golom tuntut bak droe lakèe keadilan teungoh uroe akhirat. Mereka menuntut kepada Allah. Ya malaikat, nyoe gobnyan keuneuk ék siratal mustaqim. Man pakon teuma? Lôn di saat gobnyan pemimpin, di saat gobnyan ureueng kaya, di saat gobnyan na wewenang, masen ie babah geupat nyang geulakèe, tapi han geulakèe, han geukeureumeun keu kamoe, udép menderita. Lôn uroe nyoe keuneuk tuntut keadilan, malaikat. Silahkan, kheun Allah, kheun malaikat. Itu untuk keadilan. Meuploh-ploh thon. Meuploh-ploh thon meudaleh ngon aneuk nyan bak aki siratal mustaqim, hana taék lé. Bèk ilèe aneuk nyan, bèk ilèe manusia, binatang sendiri, meunyoe tazalimi jih lam donya, singoh uroe akhirat hanjeuet ék siratal mustaqim, nyoe golom cok bala. Itamong kamera lampu, tapoh patah-patah, singoh tuntut deh. Awaknyan pun jeuet tanoh, dudoe geubangkit lé Allah Taala. Watèe ka geubangkit, sabab tanyoe barô jeuet ék siratal mustaqim, bèk na sangkot paut lé, meuteuroe ureueng pih. Bèk na sangkot paut lé, kali lakèe meu'ah, ribèe-ribèe thon lam mahsyar. Naudzubillah min dzalik. Hana teu'oh seungsara. Dudoe binatang nyan geubangkit lé Allah. Manok droe atau dumpeue droe atau bak tapoh sayeuep keunan asoe bèk ituntut singoh. Malaikat nyoe keuneuk ék siratal mustaqim, nyoe gobnyan po lôn watèe lam donya. Lôn tuntut keadilan lôn, silahkan, kata malaikat. Ibalah geutanyoe. Kaméng tapoh ibalah geutanyoe. Meunan cit dum binatang singoh ibalah, nyan dum adé singoh uroe akhirat. Apalagi yatim piatu dan fakir miskin yang terzalimi di saat kita para aghnia. Di saat geutanyoe ureueng gasien, di saat geutanyoe pemimpin, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyah. Pemimpin pasti ditanya. Tapi hai pemimpin, meunyoe droe deungon pemimpin nyan neujak secara adil, leubeh awai droe tamong lam syurga Allah. Pemimpin nyang adé ngon syurga, geuh mata putéh mata itam. Beutôi kan? Tapi amanah nyan amanah Allah. Makanya, lewat kebersamaan geutanyoe, walau saudara-saudara geutanyoe nyang na i luwa nanggroe geukirém bacut-bacut sapo, mudah-mudahan malam nyoe arwah ayah daripada aneuk malam nyoe, mereka tahu dan mereka disaksikan. Ureueng nyang geukalon. Pakon? Karena bagi mereka jadilah alam syahadah untuk kepada dunianya. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan tanyoe ka meuninggai, alam dunia nyoe menjadi alam syahadah. Tanyoe menyaksikan. Deuh takalon cit. Cuman han jeuet lé tameudoa keu droe deuh, tapi nyang jeuet tameudoa untuk ureueng nyang udép. Tanyoe meunyoe ka meuninggai mi, han jeuet lé talakèe bak Allah syurga, ka abéh keuseumpatan. Ka lheueh na i donya ampat. Jeuet tameulakèe keubaikan keupada ureueng nyang laén. Mudah-mudahan arwah daripada ayah aneuk bak malam nyoe, mereka menyaksikan peue nyang geutanyoe lakukan. Ureueng nyan geumohon bak Allah, kiranya peue nyang geutanyoe lakukan nyoe neumohon bak Allah. Andai rezeki geutanyoe i langét, neubuka pintoe rezeki lé Allah bak geutanyoe. Andai rezeki geutanyoe di bumoe, beuneubuka pintoe bumoe nyoe, neubri rezeki keu geutanyoe lé Allah. Andai kata rezeki geutanyoe jiôh, beuneuputoe lé Allah. Andai kata rezeki geutanyoe dit, beuneupeuleueh lé Allah. Nyan harapan bak almarhum ureuëng chik ayah bak aneuëk bak malam nyoe. Karena ureuëng nyan geuteupeue aneuëk nyang geukeubah di donya malam nyoe nyang ubit-ubit uroe nyoe menjadi titipan gobnyan dan amanah gobnyan nyang geutitip lé Allah bak gobnyan, dudoe gobnyan geutitip bak geutanyoe. Seolah-olah mereka berkata, "Wahai saudara lôn, uroe nyoe keupeurgian lôn nyang peurtama dan nyang teurakhir. Lôn woe lôn bak Allah, lôn keubah aneuëk nyang mantong-mantong ubit-ubit hamba Allah nyang mereka masih membutuhkan belaian kasih sayang. Uroe nyoe lôn jak hana lôn woe lé. Amanah nyoe lôn titip bak droen, wahai peumimpin. Aneuëk nyoe hamba Allah geupeulahé bak lôn, makanya aneuëk lôn, seandainya geupeulahé bak droen, aneuëk droeneuh. Tapi Allah geupeulahé bak lôn, keuwajiban ateueh lôn. Teuma lôn uroe nyoe ka lôn woe bak Allah. Amanah nyoe, keuwajiban nyoe, meudaleh ngon droen, wahai peumimpin dan para aulia. Jagalah mereka, ciptakanlah mereka supaya jadi manusia yang bermakna dalam kehidupan dunia dan akhirat." Tanggong jaweueb tanyoe, ureuëng chik. Ata geupulang lé syuhada geutanyoe nyang ka woe keudeh u gampông, tameulakée geutrok keudeh u gampông u syeuruga. Geukeubah amanah nyan bak geutanyoe. Makanya, seandainya pemimpin, seandainya para aulia membiarkan mereka terzalimi, fakir miskin, yatim piatu terzalimi dan sama-sama gampông, hanjeuet ék siratal mustaqim, nyoe gohlom selesai ngon awaknyan lagée tuntut keadilan. Alhamdulillah, malam nyoe ureuëng chik. Mudah-mudahan peue nyang geutanyoe harapkan, kiranya Allah neubri keupada geutanyoe sesuatu nyang diridha. Ramadan menjadi saksi, leubeh-leubeh 10 nyang akhé dan leubeh-leubeh menjelang Lailatul Qadar, pajan dalam masa 10 nyang akhé. Teumpat nyoe menjadi saksi bisu. Mudah-mudahan sebagaimana malam nyoe ureuëng chik hadir kebersamaan geutanyoe tapeugét santunan, tasantun hamba nyang neugaséh lé Rasulullah. Tasantun aneuëk nyang geusayang lé Rasulullah. Tasantun ureuëng nyang beutôi-beutôi neucinta bahagian daripada udeb Rasulullah. Bahkan Rasulullah sendiri neupeugah bak aneuëk yatim, "Hai aneuëk hai, lôn nyang pat yah." Aneuëk yatim nyoe aneuëk Rasulullah. Arti jih, ureuëng nyang geulindong lé Rasulullah. Ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah. Tasayang lé geutanyoe ureuëng nyang geusayang lé Rasulullah, pasti Rasulullah akan menyayangi kita. Meunyoe Rasulullah geusayang geutanyoe, di saat Rasulullah teungoh geuhôi, "Ummati, ummati," roh tatunyok jaroe, wahai ureuëng chik hai. "Ya Rasulullah, ana min ummatika, ya Rasulullah. Lôn umat droen, ya Rasul." Geucok geutanyoe mi kadang geutanyoe payah tuboh azeueb ilée lam neuraka, naudzubillah. Geucok geutanyoe singoh, geupeutamong dalam syurga bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Allahumma adkhilnal jannata ma'a Rasulillah, fa innahu awwalu man yadkhuluha. Ya Allah, neupeusapat kamoe, ya Allah, dalam syurga bersama Rasulullah. Kamoe nyang meuseujid nyoe, ya Allah, umat Muhammad. Ya Rasulullah, droeneuh panghulée kamoe, ya Rasulullah. Droeneuh kalon nyang kamoe lakukan bak malam nyoe. Mudah-mudahan harapan dan tujuan kamoe, ya Rasulullah, hanya semata-mata karena mengharap syafaat beulaian kasih sayang droeneuh, ya Rasul. Neupeutamong kamoe, ya Allah, bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Karena Rasulullah panghulée kamoe, hamba droeneuh nyang mulia nyang paling awai tamong di dalam syurga. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Mujibas Sa'ilin.